بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بداية نحمد الله سبحانه وتعالى أن شرفني بالجلوس إليكم والإمامة بكم والتعرف عليكم والحديث إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jemaat Masjid Darussalam, Bapak dan Ibu semuanya yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya di sini membuka taufik, membuka taujihnya, membuka ceramahnya dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita dalam majelis saat ini. Ya, beliau merasa termuliakan, dia merasa termuliakan karena apa? Karena jemaah sudah hadir bersama kita, bisa bertatap muka bersama kita. Beliau sangat termuliakan, oleh karena itu beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan salat kepada Rasulullah. وأسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعني بكم في هذا المسجد المبارك وتحملتم مشاق الطريق والمطر أن يجمعني بكم في جنات الخلد عند الله عز وجل. Insyaallah yang datang di sini ya dari jauh-jauh insyaallah akan diganjar pahalanya. Amin ya rabbal alamin. Ya, karena dalam Indonesia yang sangat deras, insyaallah akan diganjar. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالغاية من الصيام ومن كل العبادات هي تقوى الله عز وجل، وتقوى الله أي الخوف من الله عز وجل. ولذلك الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز ذكر هذه الكلمة، كلمة التقوى، 256 مرة في كتابه العزيز، لأن التقوى هي أعلى مراتب الإيمان، أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تراه فإنه يراك. وهذه مرتبة الإحسان، أي أن تراقب الله عز وجل في كل تصرفاتك وفي كل حركاتك وسكناتك وفي كل الأوقات، وخاصة في رمضان. Dan saya membuka juga dengan ayat mengenai puasa. Ya amanu kutiba alaikum syiyam wa kutiba alaikum fikum alat tattaqun. Kita sering kali mendengar ayat tersebut. Jadi banyak ayat ini membahas tentang puasa, yang kemudian puasa ini membuka rasa ketakwaan. Dalam takwa saya juga menjelaskan bahwasanya ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran dijelaskan ada kurang lebih 256 kata, 256 kata takwa. Hal ini menunjukkan bahwasanya takwa ini adalah sangat penting bagi kita umat muslim. Jadi biasa meningkatkan ketakwaan terus-menerus. Salah satunya dengan berpuasa. Karena berpuasa, insyaallah akan meningkatkan ketakwaan. فشهر رمضان هو شهر المغفرة وشهر الأجر وشهر الثواب وشهر الجنة. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين. ورمضان يعني تجتمع فيه كل الخيرات، ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان، أن تكون السنة كلها رمضان. ولذلك رمضان مميز عن كل الشهور. لماذا؟ لأن الحسنة فيها مضاعفة والأجر فيه مضاعف. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، يقول الله تبارك وتعالى: كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. أي لا يعلم أجر وثواب الصيام إلا الله عز وجل. Kemudian bisa menjelaskan keutamaan bulan Ramadan. Jadi bulan di mana ampunan kemudian rahmat itu berlipat ganda. Di mana pintu-pintu neraka ditutup, abwab benar, kemudian futhat abwab jannah, dibukalah pintu-pintu surga. Kemudian dijelaskan juga oleh Rasulullah SAW bahwasanya dalam sebuah hadis ya, kalau umatku mengetahui, kalau umat Nabi Muhammad SAW ini mengetahui bahwasanya Ramadan ini sangat istimewa, Ramadan ini sangat sempurna untuk ibadah, maka dia akan meminta atau mengharapkan 1 tahun itu Ramadan terus. Jadi
kalau saja umat Islam mengetahui bahwa Ramadan ini sangat istimewa untuk beribadah, maka dia akan umatnya akan mengharapkan 1 tahun Ramadan terus. Kemudian juga dijelaskan dalam diskusi ketika seluruh amal ibadah itu tercatat pahalanya. Sholat jamaah 27 pahala, kemudian zakat sekian pahala, kemudian haji sekian pahala dan sebagainya. Akan tapi puasa tidak tercatat pahalanya. Karena apa jemaah sekalian? Karena puasa ini milik Allah Subhanahu wa taala. Allah sendiri yang akan mengganjar puasanya. Maka ini adalah keutamaan puasa pada bulan suci Ramadan. من معاني رمضان أن الله سبحانه وتعالى يعتقنا من النار. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. يعني الليلة هذه إن شاء الله سيعتقنا الله من النار ويعتق من أمة محمد ما لا يعلمه إلا الله. بعض الروايات تقول 70,000 كل ليلة الله يعتق 70,000. فالله يسمع عننا ويسامحنا، فلماذا نحن لا نسامح بعضنا البعض في رمضان؟ لماذا لا نعفو عن بعض؟ من معاني الصيام أن نعفو عن بعض، أن نسامح بعض. قال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فكما أن الله يعفو عنا في رمضان، نحن المسلمون يجب أن نعفو عن بعض، أن تعفي عن زوجتك، أن تعفي عن ابنك، أن تعفي عن أخيك، أن تعفي عن صديقك، أن تعفو عن جارك، أن نعفو عن الناس كلهم. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: صل من قطعك واعطي من حرمك واعفو عمن ظلمك. صل من قطعك أي صلة الأرحام، صل من قطعك واعطي من حرمك واعفو عمن ظلمك. هذه هي معاني رمضان. Dari makna bulan suci Ramadan, bulan membebaskan dari kisah neraka, berarti dengan membebaskan dari kisah api neraka. Maka dalam bulan pembebasan tersebut Allah memiliki sifat yang memaafkan, memaafkan hamba-hambanya yang melakukan dosa-dosa, baik itu dosa besar maupun dosa kecil. Maka dalam bulan suci Ramadan ini diharapkan seorang hamba itu memiliki sifat pemaaf, untuk memiliki sifat pemaaf, di mana dijelaskan dalam banyak sekali hadis bahwasanya sifat pemaaf ini akan menghindarkan kita dari kisah neraka. Banyak sekali yang mengatakannya, seperti yang dicontohkan atau disebutkan dari hadis tadi bahwasanya silman atau sambunglah saat tali silaturahim yang pertama. Kemudian datangilah orang yang menolak kalian. Jadi bukan ketika kita doa atau kita diharamkan oleh orang tersebut kita lantas menolak kembali, akan tapi kita datangi orang yang menolak kita. Kemudian yang terakhir adalah wa'fu, maafkanlah saudara kita yang berbuat salah. Maka dalam hal ini ketika Allah Subhanahu wa taala maaf, maka hambanya pun harusnya juga bisa memaafkan. من معاني الصيام أيها الكرام الجهاد في سبيل الله. والجهاد 3 أنواع: جهاد النفس وجهاد الشيطان وجهاد الأعداء. في رمضان نحن نجاهد أنفسنا عن الطعام وعن الشراب وعن الملذات وعن المحبوبات، لا نأكل في نهار رمضان ولا نشرب، نجاهد أنفسنا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم سماه هذا الجهاد الأكبر. عندما جاء الصحابة من الغزوة قال: أهلا بكم، جئتم من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر، جهاد النفس، أن تجاهد نفسك عن محبوباتك. وفي هذا المقام أوصل لكم رسالة: أن الذي يستطيع أن يمتنع عن الطعام وعن الشراب 13 ساعة ونصف، نحن نصوم في أندونيسيا 13 ساعة ونصف، يستطيع الامتناع عن الدخان. التدخين هنا يقول عنه بأنه مكروه، التدخين ليس مكروه، التدخين حرام، للقاعدة الفقهية التي تقول: إذا قال الطبيب هذا ضار يجب على العالم أن يقول هذا حرام. فكل أطباء العالم قالوا قولا واحدا أن التدخين قاتل ومهلك ومسبب لكثير من الأمراض وعلى رأسها السرطان. فأجمع جميع العلماء العالم الإسلامي وقالوا قولا واحدا أن التدخين حرام شرعا.
التدخين حرام شرعا ليس مكروه. فالذي يمتنع عن الماء والشراب والطعام يستطيع أن يمتنع عن الدخان لأنه حرام حرمه العلماء وحرمه رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله لا ضرر ولا ضرار. فالدخان خبيث فهو ضرر فهو حرام. Kemudian dari makna bulan Ramadan yang selain Ramadan, semua bulan selain yang disebutkan tadi, yang paling penting adalah dalam bulan Ramadan ini maknanya untuk berjihad atau berjuang ya melawan hawa nafsu. Ketika kita di siang hari di bulan-bulan yang lain kita makan, kita minum, kita melakukan hal yang diperbolehkan ketika siang, akan tapi ketika memasuki bulan suci Ramadan, maka kita dituntut untuk berjuang melawan hawa nafsu kita, menahan haus, menahan lapar dan sebagainya, menahan hal yang diperbolehkan ketika siang hari di bulan yang lain. Rasulullah ketika menyambut sahabat-sahabatnya ya, yang setelah berperang disambut dengan perkataan ahlan bikum, selamat atas kalian, kemudian kalian akan berjuang dari perjuangan yang kecil ke perjuangan yang besar. Perjuangan kecil itu apa Bapak Ibu sekalian? Perang disebut perjuangan kecil oleh Rasulullah SAW. Akan tapi kemudian disebutkan kembali perjuangan yang besar, kembali untuk perjuangan yang besar. Perjuangan besar apa ya? Perjuangan lawan hawa nafsu. Maka dari itu kemudian juga Syekh sangat menekankan saat ini untuk memberhentikan sejenak ya, yaitu makan dan minum ketika berpuasa. Kita di sini tadi sebutkan saya 13,5 jam ya, lebih kita berpuasa, kita dapat menahan lapar dan haus. Kemudian satu lagi yang paling penting kata saya adalah minum sewu ya. Mohon maaf Bapak Ibu sekalian, bahwasanya saya menyarankan kita untuk memberhentikan kebiasaan merokok. Di minum sewu betul pulau sangat diko, tapi saya yang mengatakan disebut karena ulama di seluruh dunia mengatakan keharamnya. Kalau kita di Indonesia masih mengatakan makruh ya. Makruh itu sesuatu yang diperbolehkan oleh agama, tapi dibenci oleh Allah SWT. Hal itu boleh, tapi dibenci. Tapi nyatanya ulama satu dunia, ulama dunia terutama di Mesir, mereka sepakat sepakat bahwasanya rokok itu haram dan sebagainya. Arab Saudi juga menyatakan haram. Kemudian juga banyak sekali ulama mengatakan haram. Kemudian ada kaidah yang mengatakan bahwasanya apa yang dikatakan oleh seorang dokter itu berbahaya, maka seluruh ulama, seluruh kalangan pemuka agama harus mengatakan hal tersebut haram. Ketika dokter mengatakan bahaya, maka itu haram. Itu ketika ada saya bukan pulau ini, karena saya di sini menyarankan kita untuk berhenti rokok. Kalaupun belum bisa berhenti, dia dikurangi. هناك حديث أريد أن أحدثه إياه. قال صلى الله عليه وسلم معنى الحديث، قال من تردى عن جبل فقتل نفسه فهو في النار، ومن تحسى سما فقتل نفسه فهو في النار، ومن وجأ نفسه بحديدة فقتل نفسه فهو في النار. فهذه كلها تنطبق على المدخن. Jadi ditekankan kembali dengan Syekh tadi hadis yang intinya artinya adalah orang yang membunuh diri sendiri dengan loncat dari gunung itu akan masuk neraka. Orang yang membunuh diri dengan menusukkan besi panas itu akan masuk neraka. Orang intinya membunuh diri dia saya mau gitu ya strategi itu juga. طيب ننتقل إلى الجهاد بالنفس. الآن الجهاد شهر رمضان يعني الجهاد، والنبي صلى الله عليه وسلم كانت معظم غزواته في رمضان. غزوة بدر الكبرى كانت في رمضان، فتح مكة العظيم كان في رمضان، معركة القادسية الفاصلة كانت في رمضان، ومعظم معارك الإسلام كانت في رمضان، لأن رمضان هو شهر الجهاد وهو شهر الاستشهاد. والآن المعركة الدائرة ما بين الكفر والإسلام، ما بين الحق والباطل، ما بين المسلمين وما بين الكفار تدور الآن على أرض فلسطين، على أرض غزة، على أرض المسجد الأقصى، على أرض بيت المقدس. فأخوانكم المسلمون
يجاهدون في سبيل الله الآن على أرض فلسطين. Mungkin kita berbeda dari makna jihad melawan hawa nafsu ke jihad melawan musuh Allah. Jadi sebutkan ada jihad melawan hawa nafsu. Contohnya di bulan Ramadan kita menahan kapal terus dan merokok mungkin. Kemudian yang kedua jihad melawan musuh Allah. Ya. Kemudian yang ketiga jihad melawan syaitan. Yang kedua ini kita akan bahas bahwa jihad melawan musuh-musuh Allah. Ya, dari dulu hingga sekarang sampai hari kiamat akan terjadi pertemuan antara Islam dan kafir, antara hak dan batil. Ya. Kemudian perperangan juga sering terjadi pada bulan suci Ramadan. Contohnya juga perang pertama umat Muslim, perang Badar, kemudian perang atau penaklukan kota Mekah, kemudian ada perang Hudaybiyah dan sebagainya itu terjadi pada bulan suci Ramadan. Kemudian perang yang saat ini terjadi, ya, hingga saat ini adalah perang yang terjadi antara umat Islam dengan melawan Israel Zionis di Palestina. Bukan perang lain yang dapat kita sebut genosida atau pembantaian. Nanti akan dijelaskan secara lebih detail keadaan di sana seperti apa. إسرائيل وبمساعدة أمريكا وبمساعدة أوروبا وبمساعدة كل العالم الكافر دمرت غزة بكل أنواع الأسلحة المحرمة دوليا، بالطائرات، بالصواريخ، بالقنابل التي تزن 2 طن و3 طن كل قنبلة، وبحرا وجوا وبرا دمروا كل غزة. الآن غزة مدمرة ليس فيها معالم للحياة. دمروا المساكن، دمروا المساجد، دمروا المدارس، دمروا المستشفيات، وعلى رأسها المستشفى الأندونيسي الذي بنيتموه أنتم بأموالكم، أموال أهل أندونيسيا الطيبون. دمروا حتى الخيام، لا يوجد ماء ولا كهرباء ولا غذاء ولا دواء الآن في غزة، وما زالوا يدمرون في مخيمات فلسطين وفي غزة. قتلوا مننا لغاية الآن 60,000 شهيد، وهناك 11,000 شهيد تحت الأنقاض تأكلهم تنهشهم القطط والكلاب، وهناك 160,000 جريح، 40,000 يتيم بلا أب ولا أم. قتلوا ودمروا الآن، دمروا إخوانكم في غزة. هؤلاء اليهود المجرمون وإسرائيل المجرمة، وعلى بمساعدة أمريكا وأوروبا. Israel dan dibantu oleh Amerika, kemudian dibantu oleh Eropa yang kafir itu menghancurkan Gaza. Jadi bukan perang lagi di sana, tapi penghancuran habis-habisan, genosida, pembantaian saudara-saudara kita di Gaza, di Palestina. Yang mereka dibantai dari arah udara, di darat, di laut, mereka dikepung, dibantai habis-habisan. Mereka menghancurkan gedung-gedung, menghancurkan rumah sakit, menghancurkan rumah-rumah, menghancurkan madrasah-madrasah yang kita bangun. Kemudian total ada korban dari 7 Oktober kemarin 2023 dan sekarang totalnya kira-kira 60.000. 60.000 itu jumlah yang sangat besar, yang Bapak sekalian. Mereka syahid meninggal di sana. Kemudian ada sekitar 11.000 teman-teman kita, saudara kita hilang tertimpa bangunan. Otomatis mereka juga syahid. Mereka dimakan oleh kucing dan anjing di sana. Kemudian ada 160.000 teman-teman kita yang cacat dan sakit akibat terkena bom. Kemudian ada 4.000 anak-anak yatim yang tidak mempunyai bapak dan ibu, di mana mereka dibunuh saat uji. Mereka tidak punya akses air, tidak punya akses listrik, dan lain sebagainya. Itulah keadaan yang sedang terjadi, sungguh sangat miris. Genosida ini akan terus berlangsung kalau tidak ada aksi yang nyata dari kita semuanya. في ظل هذا الوضع المأساوي، وضعنا في فلسطين مأساوي. 22 دولة عربية، لن تستطيع دولة عربية واحدة أن توصل لنا كأس ماء أو لقمة غذاء أو حبة دواء للأسف، لأن أمريكا مسيطرة عليهم، على قادتهم. نريد منكم نحن أخواننا، أنتم أخواننا في أندونيسيا، أن تساعدونا، ولكن كيف؟ أخوانكم في فلسطين يطلبون منكم 4 أشياء. الأمر الأول أن تدعوا لهم، لأن دعاؤكم أنتم كمؤمنون كمسلمون إن شاء الله مستجاب عند الله، لقوله صلى الله عليه وسلم:
دعاء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجاب، عند رأسه ملك يقول آمين ولك بمثل. ويقول صلى الله عليه وسلم: لا يرد القضاء إلا الدعاء. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن للصائم عند فطره دعوة لا ترد. فنريد منكم أن تدعوا لإخوانكم ولنا في فلسطين وغزة بالتثبيت والنصر، هذا أولا. Kemudian sebanyak dari kita sudah mulai tradisi kami beresnya kita di sana 60.000 guru dan sebagainya. 22 negara Arab tidak dapat membantu sama sekali. 22 negara Arab. Ya, air pun tidak bisa mereka masukkan karena itu kebutuhan pokok. Karena dia terhalang oleh pemerintah mereka masing-masing. Atas kita sebagai umat muslim yang pemerintahnya mendukung, kemerdekaan Palestina, apa yang bisa kita lakukan? Ada empat hal yang bisa kita lakukan untuk membantu saudara-saudara kita di Palestina. Yang pertama, doa, karena doa orang muslim itu insya Allah mustajab. Ya. Dijelaskan banyak sekali hadis yang menjelaskan, contohnya tadi disebutkan oleh Syekh, bahwasanya ketika kita berdoa kepada orang yang tidak mendengar doa kita berdoa di Indonesia untuk keselamatan dan ketentraman jiwa mereka di saudara-saudara di Palestina yang tidak mendengar doa kita, itu akan terkabulkan. Dan ketika malaikat mengamini doa kita, maka doa yang kita doakan terhadap saudara kita yang tidak mendengar doa tersebut akan kembali ke diri kita. Kemudian juga doa orang puasa, sekarang kita dalam momentum bulan suci Ramadan, di mana pahala diberikan gandakan, ya, doa-doa akan terijabahkan, itu juga terijabah sebenarnya di sabda Rasulullah SAW yang intinya adalah doa orang yang berbuka akan diijabahi. Maka dalam momentum bulan suci Ramadan ini diharapkan dari Syekh untuk kita semuanya membantu yang pertama kali adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk keselamatan mereka dan keamanan mereka. ثانيا نريد منكم أيها الإخوة الكرام في أندونيسيا، نحن إخوانكم في فلسطين، أن تجاهدوا معنا في سبيل الله. ولكن كيف؟ الجهاد نوعان: جهاد بالمال وجهاد بالنفس. والجهاد بالمال مقدم على الجهاد بالنفس، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. فجهاد بالمال مقدم على الجهاد بالنفس، أن تبذلوا المال لإخوانكم، أن تنفقوا لإخوانكم، أن تتبرعوا لإخوانكم، لقوله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا فقد غزا، ومن خلف غازيا في أهله فقد غزا. ومن معاني رمضان الجود والكرم، فكان صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. وأنتم أهل أندونيسيا أنتم أهل الجود وأهل الكرم وأهل الأخلاق، فأخوانكم وصدقاتكم وزكواتكم كلها إن شاء الله تصل إلى إخوانكم في فلسطين عن طريق مؤسسة محمدية، هذه المؤسسة العريقة التي تخدم المسلمين في داخل أندونيسيا وفي خارج أندونيسيا. فنسأل الله لكم الأجر والثواب والبركة في أموالكم وفي أنفسكم. Kemudian hal yang kedua yang bisa kita lakukan, berjihad bersama saya, berjuang bersama saya, yang mengajak kita untuk berjuang bersama-sama. Jadi yang pertama, yang kedua adalah berjihad dengan harta kita. Diutamakan harta dengan jiwa, ya, karena banyak sekali ayat yang menyebutkan diutamakan jihad dengan harta. Salah satunya adalah di surat As-Saff, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Wahai orang-orang yang beriman, apakah ingin aku tunjukkan kepada kalian sebuah perniagaan atau tukar-tukar antara Allah Subhanahu wa taala dengan engkau selaku hamba. Di mana pertukaran ini membebaskan kita dari api neraka. Apa itu? Yang pertama adalah untuk billahi wa rasulih, beriman dengan kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Watujahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, dan berjihad dan berjuang dengan di jalan Allah Subhanahu wa taala, ya, dalam hal ini Palestina dengan apa? Harta dulu, bi amwalikum.
wa anfusikum, baru dengan kemudian dengan jiwa. Maka di sini ada keutamaan tersendiri antara harta dan jiwa. Disebutkan harta dahulu, kemudian jiwa. Kemudian banyak sekali juga hadis-hadis yang mengatakan bahwasanya kerja dengan harta ini lebih utama. Yang dimana infak-infak yang kita lakukan, insya Allah akan sampai melalui muasasah Muhammadiyah, melalui lembaga Muhammadiyah yang biasa dari dulu hingga sekarang teruji ya tidak mungkin disalahgunakan. Insya Allah tidak akan disalahgunakan. Jadi jangan khawatir Bapak Ibu sekalian, infak Bapak Ibu tidak sampai. Insya Allah Muhammadiyah amanah untuk menyampaikan infak-infaknya ke Palestina. الأمر الثالث نريد منكم أيها الكرام إخواننا في أندونيسيا أن تستخدموا سلاح المقاطعة، أن تقاطعوا البضائع التي تدعم هؤلاء المجرمين، تدعم إسرائيل، لأنك عندما تشتري من هذه البضائع التي تدعم هؤلاء أنت تنطيهم ثمن الرصاص الذي يقتلون به إخوانك الفلسطينيين. وأندونيسيا بلد يعني ما شاء الله فيه من الصناعات وفيه من الإنتاجات الشيء الكثير، فشجع صناعتك الوطنية وشجع بضاعتك الوطنية، لأنك تدعم وطنك وتدعم بلدك أفضل من أن تشجع هؤلاء المجرمون الذين يدعمون هؤلاء القتلة المجرمون الذين يقتلون أخوانكم، مثل ماكدونالدز، مثل برجر كينجز، مثل ستاربكس، مثل بوبايز، KFC، كوكا كولا، بيبسي كولا، مارس، وكثير من المنتجات التي تعرفونها أنتم. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. يجب أن تهتموا بأمر إخوانكم في فلسطين أنهم يقاتلون هؤلاء الكفار وكل العالم يدعمهم، فادعموهم أنتم بسلاح المقاطعة. Kemudian yang ketiga yang bisa kita perjuangkan, kita punya senjata yang paling agung juga. Selain kita punya senjata doa paling utama, kemudian ada senjata harta, kemudian kita juga punya senjata yang lebih besar lagi. Apa itu? Muqatta'ah atau boikot. Boikot terhadap barang-barang produk-produk yang terafiliasi, produk-produk yang membantu jalannya genosida yang terjadi pada Palestina saat ini. Banyak sekali produk-produknya, bisa dicek ya di internet. Teman-teman, adik-adik sekalian yang punya HP, gadget, bisa dicek produk-produk apa ya terafiliasi atau yang mendukung Indonesia seperti saat ini. Indonesia tadi disebutkan bahasanya Indonesia merupakan negara yang berbentuk atau negara yang mulia, negara yang baik, yang punya berbagai macam produk dalam negeri. UMKM kita banyak sekali. Monggo dilarisi, ya, sebenarnya dari Salam dengan air yang sangat mulia, ya. Produk asli. Untuk Darussalam, monggo dilarisi UMKM di Indonesia ini daripada beli aqua, daripada beli yang lain, ya, yang itu jelas-jelas mendukung produk atau mendukung Indonesia di saat ini. Sehingga kita membeli produk tersebut, ya, kita sama saja membeli satu peluru, yang peluru itu ditembakkan ke saudara-saudara kita di Palestina. Monggo Bapak Ibu sekalian dikurangi kalau bisa, kalau belum bisa sepenuhnya meninggalkan produk tersebut. Seperti Pepsi, Coca-Cola, KFC, Starbucks, dan sebagainya, Lifebuoy, peralatan rumah tangga, ibu, Lifebuoy dan lain sebagainya itu produk-produk yang mendukung genosida terjadi saat ini. Maka sebisa mungkin kita kurangi, kita cari alternatif lain. هناك فتوى من علماء اندونيسيا انه يحرم على المسلم شراء البضائع التي تدعم اسرائيل والتي تدعم هؤلاء المجرمون. هذا علماؤنا في أندونيسيا قالوا هكذا، أنه حرام على المسلم أن يشتري من هذه البضاعة، ولذلك المسلم يجب أن يتعاطف مع أخيه المسلم. يقول صلى الله عليه وسلم: المسلم للمسلم كالبنيان يشد بعضه بعضا. ويقول صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يسلمه ولا يخذله، ولا يعني المسلم لا يطعن بالمسلم، فالمسلم يكون دائما مع المسلم. أنتم مسلمون يعني تكونوا مع أخوانكم المسلمون بكل أحوالهم. Menjelaskan kita punya MUI, Majelis Ulama Indonesia, yang mengeluarkan fatwa-fatwa, di mana fatwa-fatwa ini sebaiknya dari kita semuanya untuk mengikutinya. Apa itu salah satu fatwanya? Yaitu adalah mengharapkan produk-produk
yang berkaitan dengan Israel dan sekutu-sekutunya. Itu sudah jelas, sudah keluar. Kemudian ditekankan kembali dengan hadis-hadis yang disampaikan oleh Syekh tadi ya. Baik sekalian artinya bahwa kita al-mu'minuna ikhwatun. Dan seluruh kita semuanya adalah ikhwan atau saudara. Kemudian ada juga hadis tadi yang disebutkan sebelumnya adalah barang siapa yang tidak beriktimam atau memperhatikan keadaan saudara-saudara kita di muslim maka bukan orang muslim. Ya. Kemudian ya banyak sekali hadis-hadis yang mengatakan tersebut. Maka ini perlu kita garis bawahi, perlu kita lakukan juga. Karena dengan boikot ini kita nggak mengeluarkan spesial uang pun, kita hanya tidak membeli. الأمر الرابع الذي نطلبه منكم أخوانكم في فلسطين من أخواننا في أندونيسيا أن تهتموا بقضيتنا. من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. أن تنشروا قضيتنا على جميع مواقع السوشيال ميديا، على الفيسبوك، على تويتر، على واتساب، على الماسنجر، على انستغرام، على كل المواقع. أن تنشروا قضيتنا، قضية المسلمين الأولى، قضية فلسطين، قضية المسجد الأقصى، قضية بيت المقدس. أن تنشروا هذه القضية، لأن الله أن تنشروها وتعلموها لأبنائكم ولأحفادكم ولإخوانكم ولجيرانكم ولوالديكم. أن تعرفوا العالم أجمع على هذه القضية، أنها الآن أطول قضية في العالم وأهم قضية في العالم. بقي لها 70 عاما من الاحتلال ومن القتل ومن الإذلال لإخوانكم المسلمون في فلسطين. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Kemudian hal terakhir yang bisa kita usahakan, yang kita perjuangkan bersama Syekh, itu adalah kita bisa menyebarkan qadhiyah atau permasalahan-permasalahan Palestina. Banyak sekali, seperti contohnya kita berkaitan dengan genosida yang terjadi, kita punya handphone ya, di mana handphone ada sosial media di sana, Instagram, Facebook, Twitter, dan lain sebagainya. Silakan dicari, banyak sekali berita-beritanya di-share, ya, di-share ke teman-teman kita, di-share ke saudara-saudara kita dan sebagainya. Kemudian yang punya anak-anak di lari diajari sejak dini, diajarkan tentang permasalahan Palestina. Di mana Palestina ini adalah kiblat pertama muslim di Masjidil Aqsa. Terus juga terjadinya Isra Mi'raj di sana. Nabi Muhammad perjalanan Isra ke Masjidil Aqsa. Kemudian ya dan lain sebagainya, yang dimana juga disebutkan saya tadi tentang hadis-hadis yang menguatkan kita harus berihtimam, kita harus memperhatikan perkara-perkara keumatan. وأخيرا نتوجه بالشكر الجزيل إلى دولة أندونيسيا. نسأل الله أن يحفظ دولة أندونيسيا وأن يحفظ شعب أندونيسيا وأن يديم عليكم الخير وأن يديم عليكم الأمن والأمان. ونشكر مؤسسة محمدية، هذه المؤسسة العريقة التي تساعد إخوانكم في فلسطين وتنقل زكواتكم وصدقاتكم إلينا، يعطينا الغذاء والدواء والماء والكساء والخيام. فلكم الشكر جميعا. شكرا دولة أندونيسيا، شكرا شعب أندونيسيا، شكرا مؤسسة محمدية، وأخيرا الشكر الخالص لكم على تحملكم معاناة الإتيان إلى هذا المسجد للاستماع إلى كلامي. فشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terakhir, saya menyampaikan terima kasih yang sangat mendalam, terima kasih yang sebaik-baiknya kepada seluruh rakyat Indonesia, kepada seluruh saudara-saudara kita di Indonesia yang senantiasa dari dulu hingga sekarang mendukung Palestina dari dulu hingga sekarang. Kemudian juga berterima kasih kepada lembaga Muhammadiyah yang dari dulu hingga sekarang juga dan yang akan datang ya, terpercaya, kredibel. Dan insya Allah jangan khawatir Bapak Ibu sekalian, infak-infak tidak akan sampai. Insya Allah lembaga ini amanah. Dan insya Allah lembaga ini akan menyampaikan, akan mendirikan kemah-kemah, akan membelikan makanan, minuman, akan mendirikan rumah sakit kembali ya, rumah sakit sekarang dihancurkan, sebanyak 34 rumah sakit sekitar dihancurkan. Kemudian juga terima kasih kepada jamaah sekalian yang telah berinfak malam ini, yang telah datang jauh-jauh dari rumahnya
karena hujan ya tadi ya, karena hujan. Beliau sangat sekali berterima kasih sudah mau mendengarkan tausiah beliau, sudah mau datang dan berinfak. Itu sebagian dari jihad yang kita lakukan. Ada 4 tadi, ada doa, kemudian infak, kemudian ada boikot, terakhir ada memperhatikan atau menyebarkan berita-berita terkait Palestina. Mungkin cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.